Maga COVID-19 test kits kaya man request sa alcalde de Ciudad Maria Isabel Beng Climaco Salazar na gobyerno nacional, particular con el Chief Implementer del National Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, Secretary Carlito Galvez Jr. Yalle Gaya na Ciudad. Es el cosa ya anuncia si Mayor Beng durante el virtual press briefing del pasado día. Así con Mayor Beng, kay no menos 5,000 mga test kits ella envía al gobierno nacional que puede usar ciudad de Zamboanga para COVID-19 testing. Pero ya se claro si Mayor Beng durante el virtual press briefing kay él mencionó mga test kits entendido para con el mga frontliners. I-media mo! Por medio de Secretary Galvez, el si Asec Charay, ya puede kanaton iya 5,000 test kits para sa City Health Office, and we have to make it available really for our frontliners, aquellos na mga di aton barangay que tadalen asistencia y ayuda, aquellos mga contact tracers, el di aton mga health professionals, and even our security sector. Por causa kay sila, el di aton mga na frontera, amo el vulnerable, and that is why we will make these test kits available for them, and we're very thankful to Secretary Galvez for also helping us in this time. I-media mo! Ya reitera si Mayor Beng si cosa la importancia del swabbing, testing y tracing para menorar el caso de COVID-19 na siyudad de Zamboanga que ta continua subi. I-media mo! And we're very thankful to Secretary Galvez for also helping us in this time. Asigani klaro si Dr. Dulce that importante gayot si tiene kita close contact na COVID positive that we allow ourselves to be swabbed, because it is only in testing that we will be able to find out what treatment can be done. Swabbing, that means testing, tracing, and treatment are very essential. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now! Glass, windows o sliding doors ba ang hanap mo? Sa NLGS na! Sulit at garantisado pa! NLGS Glass and Aluminum. Also available sliding windows, frameless door, patch fitting door, shower enclosure, fixed glass partition, steel casement glass, French window glass, jealousy showcases, store front glass cladding, and screen for windows and doors. NLGS Glass and Aluminum. Now located at Fitco Building, Veterans Avenue. You can call us at 993-0053, 992-1786, or 926-1211. They have also other branch, NLGS Narciso Glass Supply, located at Magay Governor Lim Avenue. NLGS Glass and Aluminum.